Первая игра Форока против Киева. Lähme üles, ta liinib kõrgemale. Markus kõrgemale. Jees! Terre ääret, soon kinni. Ei lase äärele. Okei, okay. Keskelt kokku. Valmis! Lange, lange, lange. Kan jõuad ette talle. Hästi! Kaspar, tule välja seal. Sul on vaja siit välja tulla. Tule, Terre, Terre, jõuad, jõuad. Come on! Täien prassi. Jees! Tule, Kris, jõuad ette talle. Rahu, Kan, rahu, ära läbi lenda. Hästi, hästi, liinid kokku keskelt. Ei lase tal keskele mängida. Kris, keha vahele. Ja läks, Kan, mine, Kan. Ja tule, tule. Ja pane, on ees su ka. Okei, okay. Mängid, ja liinid peavad koos olema kutid. Me ei saa tekitada. Keha vahele, Martin Lauri. Veen, veen. Kutid, come on, värke ülesse. Veen, tule, Kan. Ja käed. Ja läksime. Mine ka, Kan kohe üles sealt. Vastu! Hästi, Matu, veel, veel! Suru välja, hästi, käes, Markus, mine! Kan, kes kiire, kes kiire! Asvatri, kira, kes kiire! Okei, okei, okei! Hea töö, pekita omale keskel nurk! Kan tõmbab laiusesse, mängime üle liini vallis! Läks, Kan! Kim! Kim, see jõudi peal, Kim! Keskel on pall, tule siis laiali, on jää, kui meie käes. Et sa saad liini vahele. Lange! Martin Lauri, lange! Magab. Davai, davai, Kim! Martin Lauri! Zakarjenko, встань на место, Zakarjenko, у тебя игрок! Куда ты открываешь? Välja! Ja, pink, tubli! Hästi, hästi! Vaata näoga, kõik vaatavad palli. Ei lase oma mängijat ära! Käed! Ai, Terre, ära mine seal arvamise peale! Ja läks! Tule, Kris! Tule, Kan! Mine, Kan! Käed! Yes! Ja läks! Mine! Mööda äär! Tubli, Kan! Tubli, nädale! Ja läksime! Hästi, hästi, hästi! Kõrgemale liin tõsta, Kar, tõske välja! Martin, Lauri, teegi liin ringeks, Matu! Liin on liiga kõveriti! Jees, käes seal, press peale, ei lase välja, hästi! Ja Kan, veel, veel! Ja töö, ja läks, Terre! Press, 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 press! Tule, Matu! Kaitseliin, lasi liiga madala. Kaitseliin, tõske kõrgemale see liin seal! Jõuad, jõuad, Martin Lauri, Kaspar, rahu, jälgi! Hästi! Tubli, Kaspar! Vaata, Markus! Vaata, Markus! Ja läksime! Läks! Mine, Kris, Markus! Tule, tule, Kris! Ta laseb välja! Okei! Okay. Kui me läheme ülevalt pressi, ei saa jätta keskel 10 meetrit! Veel! Kris, ära keera selga, ära karda seda nalli! Hästi! Kes nalja teeb? Okei, okay, okei! Okay. Kokku, kokku, kokku! Rahu, Matu! Ära lenda! Lange, Kar! Martin, vaata, mis toimub selja taga! Martin, juura! Pall endale kass! Seda annab sunni viisimist ära! Pane Kan, tule laiali! Pane Kanu peale tugevalt! Markus, tule üle! Markus, tule üle! Ja pane nüüd! Markus on, Kan on ka! Kris, come on! Veel! Veel! Käes! Käes! Lange! Lange liin! Väga võistab nii! Kutid, come on! Kaspar ka! Ja töö, ja töö! Pane pall valmis, Kaspar! Markus, tule siia poole üle Kristofferi poole! Pane jälle siia, ääre peale! Pane, pane, pane! Võistus peale! Peab tulema üle, Kaspar! Jah! Valmis oleme. Ja nüüd läksime. Ja läks, Markus. Ja töö. Markus, ole valmis. Topid selle palli ära ja siis lööd. Ja läks, press. Kan, äär kinni, Kan. Käes. Nägi. Tubli, hea töö. Ristilõige, Markus ka. Teke koos ristilõige. Martin, mis auk see? Võiks mina koha puhul, kus vale audio. Siia. Vaata, vaata. Rahu, keha vahel, keha vahel. Võiks ära. Hästi. Tubli, jaa, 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 ja tule Kris nüüd! Läks, Kris!
Kohtuni! Ilma tahti! Ja läks kandmine! Ja Käster! Jep, rahu, Maitu, rahu, lange mängijana! Karl, vaata, vaata, mis toimub! Tänja, uže! Ja tule, tule, Maitu! Kokku! Anna, oota! Maitu! Vastu, vastu! Päks, Markus, mine nüüd lõikasse! Jaa, ja lähme nüüd, teeme ära! Markus hinda seda palli muruväljakule teistmoodi! Kann, Markus, teeke seal oma vahel kolmurk sein ja mängi lihtsalt läbi sööd ja läks imene! Ära! Vaata ära tsoone, et peavad tulema üle kasta! Ei ole üle, tegelikult. Kui tahad nii eest sõndab? Hea vahele, tulider veel ei lase välja. Hea, kahekesi käes, tubli. Hea, okei, hea Markus, hea vahele. Tubli, ain vastu. Hinda palli, hinda puuden. See muru väljakul on teist mängi, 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 mängi. Hea, terv, hea veel. Käes, hea vahele, hea vahele. Vastu ette, ain. Liin langeb. Liin langeb. Arvastaga! Давай, пане дази! Не, ну давай, не тупи, Ера, ты время пройдешь у себя! Пошли, пошли, сразу, Ляка, выше! Он перебирает! Майту! Keskel teie pitsa! Jep, vääred kinni uuesti, keskel kokku! Ja käes tuleder, käes press! Ma tead, Sjär, ma tead! Veel, sööd! Puhu! Puhu, mängi! Ma tead! Ma tead, käes! Ja läks! Jaa! Ja läksime! Press! Teen rahu, äär kinni, keskelt kinni, käed! Jälle Marte Lauri, come on! Tuli! Marte, tere! Roma, хороший pass, super! Markus, kann, minge kokku! Pane üle kaitse, jooksu peale! Valmis, jooksu peale tuleb! Jees, ja läks! Käes! Hea, okei, pitt tubi, pitt kokku, pitt teret, proovi panna täpselt üle, proovi tugevalt panna. See ründab, et asi jõudas. Marte Lauris, tagasi! Marte Lauri, kui sa lähed pallile, siis mine, kui ei lähe, ei lähe. Ei ole nagu poolikult asja. Tain, ma prassi, pab tain. Arvas, Alex, varma! Jees, tule! Martin Lauri, tule! Ära lenda läbi! Kogu aeg lendad läbi, teed nii ime asju! Ja läksime! Kas või nurk? Hästi, Markus! Veel, käes kann! Ei lase välja pihta, okei, tubli, tubli pihta! Maitu, mängi seal üle liini, jooksu peal! Jõuse, sa meeda jäädena praava ei tiia! Nagu keskelt ka saada küsida, aga vaata, kui saad kisu laiudest, näe näiteks nüüd on siin võinud. Läheb üle! Ja pall, ja läks! Andreas, saad, aga saad! Come on, ai!
Hästi, hästi, ja käed! Veen, tule Markus, läks, paned, veen! Jaa, Markus, proovi panna täpne sööt seal sise küljega. Ma ei mõttes aru, libe pall oli, aga no jama ikka oleks nüüd parem jakkud saada. Näe, Markus, ka peal. Pastree, Jero, bravo, pastree! Läks Marku! Nüüd kiirus sisse! Käes Meinar, press! Tule! Jaa, ei lase äärele mängida! Ei lase enam äärele mängida! Meinar, come on! Piht tühi vära! Jaa, Piht, tubli! Ai! Harutan. 1-0 video. Kule, Maiku, come on! Mis asi see on? Pall omaks, sööd keskelt käima. Me sa seda minema peksad. Meie tahame ju väravad siia, mitte nemad. Terents, come on, ära lenda sa! Tule, Mark! Yes, läks ter! Jaa, läks Kris, mine! Ära on peale! Jälle teist! Äärel! Kasti, Piht, ole valmis, Ter ka! Jees, ja olema! Vaata kohe ääri! Valmis! Vaata, mis toimub, Kris! Sina vaba! Ja käes, tule! Mine, Kris, mine pressi! Terri soon on see, Marki seal! Maites 11. Selga, hästi käes! Ja läks liikumist, veel Terri, Marki! Ai, Kris, pane sealt lihtsalt jooksule! Kahe mehe vahel läbi! Läbi! Jooo! Väga liite, kuti! Ääre peale, ääre läbi sööd! Ja väga liikuma samamoodi, tiimi vahele! Jooksu peale Markusele, kogu aeg! Vaadake ääre kaitse ja keskaitse on toon! Ja läheb üles, Kris, äär kinni, Kris! Keskel ei lase mängida, 17! Ja kall! Veel! Hästi, kall! Ja vaata, Terents! Vasti keegi rohkem! Tule, Piht, ole vaid! Jees, sinne tule! Ja pall kann! Martti, sinne vaja käia! Jäge peal, mis ei jää! Maitu, ja lange, Maitu! Jees, kea vahele, nüüd! Vastu! Karl lange! Kinsimidis! Jälle jalge vahelt läbi! Vaats, just ta into! Ja läks, pann, vaata, Terri on! Jees, läks! Saa, Piht, Piht! Terri ka! Kuidas ta saab siit välja? Vastu, Markus, Markus, ka kea vahele! Markus, vaata, mis toimub! Vaid, ma tantsin! Ma saan aru, et sa saad siit võtta ja jäge! Veel! Mängi Terri! Jees, veel! Tule siit! Rahu, Maitu! Nüüd, võtti maha sisse ja võisse! Okei! Tule siia poole kokku! Keskelt kokku! Ja mängime üle, proovime kas või peaga pikendada. Proovi Markus pihta saada. Ta näeb mäsi, Tidju. Ja tule, Kris, come on, vastu maja tulla seal. Martin, come on! Noh! Nii kõrge põhjama. Kristoffer, tule! Ja pall! Veel, kaart kokku!
Rahu, ei tee viga! Suunnad äärde! Kuidas sa lased keskelt tulema? Tõen! Puhu, taks! Veel! Tule, Kaspar! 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 Jees, ja läksime üles! Veel! Ja läks Ain, mine! Oskar! Ain, ole valmis! Ma nägin juba enne seda, et sa ütlesin mööda. Ja läheme üles! Ja käes, mine kand press! Veel! Aan, Ain, see peab juhuma kohal! Läks jälle üles! Veel, hea tule! Praegu, praegu, saame saa! Adios, karja! Na zemlju mäš, Miš. Tule, Jester, kea vaele. Yes. Hästi. Spokojno, Zah. Tule, Ain, käes. Ja nüüd on käes, Ja tule, pane keskit kiinni. Ja läks, Mark! Oleme valmis selleks. Davai, sam bjoj! Молодцы, ай, я, yes. Красавец. Oskar, вперед! Оскар! Я, Мартин, все окей! Пошел, Изма, пошел! Постой! Ялле, дай, да, Изма, ну что ты делаешь? Я, Ain, ei lenda! Mängi! Yes! Ja läksime! Käes! Vastu! Romet selga! Ei lase keerata! Kea vaele, Romet! Kea vaele, Romet! Tee tugevaks! Sa oled tugev ja suurne, nad ei saa sulle vastu, kui sa paad kea vahele. Käes, valmis, teisik valiks tule, Romet, kea vahele! Okei, Karlo! Denis! Давай, Яра! Хорош! Маркус, тule! Маркус! Ei,
Okei, okei, Kan. Proovi tagasi tööle teha. Kaks palli. Hea, okei. Hea vahele. Hea, Marten, Sepp, tubli. Tule, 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 tule! Jälle Karli on. Dai! Dai, dai! Maadies! Kan, kan, kan! Vaata, kus paned palli! Gustav! Kudad te nas garaži, või še pljau pru! Jara, sperva nazad, ja kanale, 20 minuta, kudad te kusi? Разверни свою эту сторону, кто-то в толпу лезет. Даня, замер, Даня! Мир, мир! Даня! Денис! Käes, Rome, ära lenda läbi sealt, pane lihtsalt soon kinni. Vau! Kohtunik! Nalja tööd! Karl Oskar, lange tagasi! Veel ja tule! Meinad vastu palju! Nii, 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 spakoin! Oskar! Jara, jara eest! Ja Kan, tubli, hea tagasi töö oli! Tubli! Ta on tegelikult Eestis juba, aga ta võib kaks nädalat karantiinis olla. Lõpeta ära.